Umpamoppokan mati' kalemi, la umpokadai mintu' kasalangki. Da mitampun talingakan Puang, lendu' tongan ma'losson tu penaangki. Karangimi te limangki Puang, ammi rande melo tongankan. Angki manda' dio to lapengmi, moi naseno-senokan kombana lino. Salama' allo Minggu, salama' sitammu inde banua kabusunganna Puang Matua, tabendan sola nasang, tamenani kombongan masallo' allona Puang Matua, lan pemnanian masallo' 97, angka 1 sia lako angka 2. Tabendan sola nasang. Diore tu Puang lan takombongan sia aya'-aya' selanjutnya. Dio de tu Puang lan te kombonganta, tamenolo la menomba, anta rapa' melo, mataku' masiri', la penaanta la kaleta, perangi kadanna, tasorong kaleta, napasakke Puang. Dioren tu Puang mala'bi' ma'indan, suruga umpudi Puang, angga malaeka' ma'bara' bareang, Puang nasumpu ma'indan, tiromi ranggami, te mintu' kituru', ma'bare-barean. Kombongan masallo'na Puang, iatu pa'tunduanta umpotete sanganna Puang, tu mangka umpadadi langi' sola lino. Narampoi morokomi kamaturu-turuan sia kamarampasan dio mai Puang Matua Ambe'ta, sia Puangta Yesu Kristus Juru Salama'ta, lan panganta'na Puang Penaa Masallo'. Amin. Tama'dokko. Lan allo katuoanta, nenne' bangki' umpogau' dosa, ullendui pa'tangngaran, buangan kada, na penggauranta. Maimokomi taunnakui mintu' dosata, ullendui penanian NJNE 11, Lan te katuoangku. Lan te katuoangku, lan susa sia manaman, tontong bang daitu mekkalumingka tang melayo. Pa tang kuissan tu kupakande, Puang Matua mangka umpagarri' mintu' kasalanta. Iamoto perangimi kada kamasokanan. Manassa Puangta Puang untunduina', mindara la umpasalana'? Iatu tau iato mai la susi nasang sampin buruk nakande busung. Amin. Tapenanianni nanian kombongan Moraina' kanassa parri'na Puangku. Moraina' kanassai parri'na Puangku, denno upa' angku appa' masemi, o Yesu, banda'na kasalanku tu umpabo'yo'na'. Ba'rui katuoangku, Yesu tunduina'. Perangi tu petirona katuoan ba'ru, apa iatu kamu tae' misusito, sangadinna minda-mindammi tu la morai madaoan, sipatu la mendadi to ma'parakami, sia minda-mindammi tu la morai pangulu, sipatu la mendadi kaunanmi sola nasang. Amin. Tabasai sisonda-sonda baina Pa'pudian 91, angka 9 sae lako 16. Belanna Kamuri, o Puang, perinding pala'ku. Moi misa' kamandasan tae' la urrampoiko. Sia moi misa' parri' tae' la urrandan len tendamu. Belanna la nakua tu mai maleaka na diona iko. Anna rinding pala'ko dio lu lalanmu. La narande pala'ko. Da' natitodo tu lentekmu lako batu. La muluttu' tu singa sia ula' rame. Ondongpi iatu anak singa sia saa la mulullu' parapa. Belanna la'ka' tongan lako kaleku. Iamoto angku la urrampananni sia belanna natandai tu sangangku, iamoto angku la urrinding pala'i. Lanna meongli' unsa'bu' na la kubali. Sia la kurondong lan mintu' kamandasanna, la kurampanan sia la kupamala'bi'. La kupelui kamalamberan sunga' tu penaanna. Sia la kupakitan kasalamaran dio lu dio mai kaleku. Amin. Tamenani Pa'pudian 99 angka 1 na angka 2. Puang tongan ia to kapayungan, na torro magiang tu sangtolinoan. Ia misungi makaraengna, natikku malaeka'na tigega' lino. Sion tonganani kuasa Puang, Ia untolloi to ma'rupa tau, la dipangke iatu sanganna Puang. Napasombongki' tu kamaseroanna. La tabasa sia la tanannung tu kadanNa Puang Matua. Tapasakka' tu mintu' katuoanta untarima kadanNa Puang Matua, na iatu pa'basanta allo iate dialan mai ma'pempissanna Yesaya pasala' 53 angka 4 sae lako 12, ma'penduanna Ibrani pasala' 5 angka 1 sae lako 10, na ma'pentallunna dialan mai Injil Markus pasala' 10 angka 35 sae lako 45. Maikomi ta massambayang. O Ambe'ki dao suruga, kurre sumanga', belanna mipasipulungmokan menomba inde banua kabusungammi. Totemo la kibasa, la kinannung, sia la kiperangi tu kadammi. O Puang Penaa Masallo', pamasiangi tu penaangki, angki ma'din umpemalesoi sia umpelalanni, apara battuananna tu kadammi lan katuoangki keallo-keallo. Lan sanganNa Puang Yesu Kristus kimassambayang. Amin. Pa'basan ma'pempissan iatu dipilei lan mai Yesaya pasala' 53 aya' 4 sae lako 12. Nakua tu kadanNa Puang, tonganna nasondokan tu mintu' sakinta sia napassan tu pa'di'ta. Apa tasanga kumua napandasa sia nabamba sia napakario-rio Puang Matua. Apa belanna salata anna bangke sia kakelokanta anna disanggang iatu ukungan umpabu'tuangki' kasalamaran urrampoi kalena. Sia bannang dio sisullang pangla'pangna anta dipomondoi. Pusamiki' sola nasang susi domba pantan unnula'moki' lalanta, apa mintu' kakadakeanta napalulako Puang taunna. Dipakario-rio apa napopa'elo'na bang sia tae' nabungka'i tu pudukna susi anak domba diramba la direre', sia susi domba tang pandiu dio tingayona to unggonting bulunna. Tenmoto tae' bang napatiku'bi' pudukna. Diendekan lan mai kadipakario-rioan sia lan mai pa'paolaian salu. Na iatu mintu' tau tonna linona, mindara tu umpalanni penaanna, kumua disu'pi lan mai tondok to tuo? Belanna salana mintu' taungku, anna lulako kalena tu kamaparrisan. Iatu lamunanna dipalanlu to' panglamunanna mintu' to palu tu tombang. Apa iatonna mate la lan tangnga to sugi', belanna tae' napogau' kakadakean sia tae' napakena tassu' dio pudukna. Apa nakalo' penaanna Puang la ussanggangi sia umpa'dikki. Iake mangkami ussorong sunga'na, diposuru' pangakuan sala. La untiromo bati'na sia malambe' sunga'na, anna lalo mana'pa tu pa'poraianNa Puang tete dio limanna. Belanna kakapuanna pa'di'na anna natiroi tu iannato sana mosona sia tete dio kapaissanan tu tau malambungku, anna buda tau nabilang malolo sia iamo la urrengnge'i tu kakelokanna tau iato mai. Iamoto angku la umba'gi apa dio lu to buda tau sia la sola to lolang unta pangrampa belanna umbuang sunga'na tama kamatean. Sia dipasangbilangan to kadake moi anna urrengnge' kasalanna buda tau sia umpassambayangan to kadake. Rampo indemoto tu kadanna Puang. Amin. Pa'basaan ma'penduan mangka dipilei lan mai Ibrani 5 angka 1 sae lako 10, kadanna Puang. Belanna mintu'na tominaa kapua, iamo diangka' umbendanan tolino, dio mai kamenomban langngan Puang Matua, kumua, anna Ia umpennoloan pemala' sia suru', belanna mintu' kasalanna tau. Sia tu ma'dinna umpama'tan penaa to tang paissan, sia to pusa, belanna ia duka nakapu' kamalammaran. Iamoto pato' ia umpennoloan pesuru' belanna kasalan, tangia kumua belanna to nabendanan manna, sangadinna kalena duka. Moi misa' tae' anna alan kalenai kalena tu pangka' mala'bi' iato, sangadinna to natambaipi Puang Matua susitu Harun. Susi duka Kristus tae' na umpamala'bi' kalena, kumua ia mendadi tominaa kapua, sangadinna Puang Matua, iatu mangka ma'kada lako kalena kumua, Kamumo anakku, allo iate kudadiangkomi. Susi duka tu napokada lan pa'pudian senga' kumua, Kamumo tominaa tontong sae lakona, unturu' lalanna Melkisedek, anna ia tonna lan a'gan tolino, napennoloammi tu passambayangna sia pa'palakunna, sia napemandui metamba umpato'do uai matanna lako Puang, tu kuasa ullendokanni dio mai kamatean. Nadipalalo tu pa'palakunna, belanna ungkasiri' Puang Matua. Moi tonganna ia anak, apa melada' dukamo mengkaola, belanna dio mai kamaparrisan naperasai. Tonna mangka dipasundun mane ri ia mendadi oto' kamakarimmanan, matontonganna mintu' to mengkaola lako kalena. Anna ganti Puang Matua, tominaa kapua, unturu' lalanna Melkisedek. Rampo mendito tu kadanna Puang Matua. Amin. Haleluya, haleluya, haleluya. Taperangi Injil Markus pasala' 10 angka 35 sae lako 45. Diona anakna Zebedeus. Saemi tu Yakobus sola Yohanes, anakna Zebedeus, lako Yesu, sia ma'kada lako nakua, O Guru, kiporai ke mipogaurangkan tu kipalakunna lako kalemi. Nakuami lako, Apara tu pa'poraiammi, tu la kupogaurangkomi? Nakuami tinde tau lako, Elorangkanni unno'ko' misa' dio kananna, misa' dio kairimmi, lan inan kamala'birammi. Apa nakua Yesu lako, Tae' mitandai tu apa mipalaku. Ma'dinrokomika la unniru'i tu kuiru'na lan mai irusan, ba'tu ma'dinraka didiorangkomi tu pa'dioran la didioranna'? Nakuami sola duai, Ma'din. Ma'kadami Yesu lako nakua, Tonganna, iatu kuiru'na lan mai irusan la miiru' duka, sia iatu pa'dioran didioranna' la didioran dukakomi. Apa iatu unno'ko' dio kananKu sia dio kairingKu, tangia Aku ma'lalan inaanna la umpa'benganni, sangadinna iatu iannato la diben tu to inang diparandanammo. Iatonna rangii tinde to 10 tu iannato, randukmi sengke lako Yakobus sia Yohanes. Natambaimi Yesu sola nasangi sia nakua, Miissan sia kumua, iatu to disanga pangulunna bangsana tau umpalalo parentana lako tu tau, sia iatu to pa'ana ungkuasai. Apa iatu kamu tae' misusito, sangadinna minda-mindammi tu la morai madaoan, sipatu la mendadi to ma'parakami. Sia minda-mindammi tu la morai pangulu, sipatu la mendadi kaunanni sola nasang. Belanna Anak rampan dilino duka tae' nasae kumua nadikamayai, sangadinna kumua nama'kamayai, sia ussorong penaanna la napopela'bak buda tau. Amin. Kurre sumanga', Puang. Kurre sumanga', Puang. Kurre sumanga', Puang. Kita akan merenungkan satu tema perenungan pada hari ini, yaitu mendadi to ma'paraka lako mintu' tau. Mendadi to ma'paraka lako mintu' tau, atau menjadi pelayan bagi semua. Saudara-saudara yang kekasih dalam Tuhan kita Yesus Kristus, kebanyakan orang senang diperlakukan secara istimewa dan diutamakan. Perlakuan tersebut membuat mereka merasa diri terhormat dan berharga. Tidak seperti kebanyakan orang lain yang diperlakukan sebagai orang rata-rata atau biasa-biasa saja. Demi untuk mendapat perlakuan istimewa dan utama, tidak sedikit orang yang rela membayar harga. Mereka berusaha untuk menunjukkan dan menyatakan keunggulan dan keutamaan mereka. Semua itu hendak menegaskan bahwa mereka memang berbeda dan pantas diperlakukan secara istimewa, sehingga semangat yang dikembangkan dan diberlakukan dalam hidup bersama adalah semangat untuk bersaing, mengalahkan yang lain, dan menjadi yang terutama. Saudara, Yakobus, Yohanes, dan Simon Petrus adalah tiga murid yang paling dekat dengan Tuhan Yesus. Mereka selalu diikutsertakan dalam beberapa peristiwa penting. Tidak heran jika Yakobus dan Yohanes merasa bahwa mereka memiliki hubungan yang lebih dekat dengan Tuhan Yesus dibandingkan murid-murid yang lainnya. Kedekatan itu mereka gunakan untuk menyatakan keinginan mereka, yakni untuk duduk masing-masing di sebelah kanan dan kiri Tuhan Yesus dalam kerajaan-Nya. Pertanyaannya, mengapa mereka menginginkan kedudukan itu? Karena kedudukan itu dilihat oleh mereka berkaitan erat dengan kemuliaan dan kekuasaan yang akan mendatangkan keistimewaan. Keinginan untuk menjadi yang istimewa dan utama itu telah menjadi pokok pembicaraan penting di antara murid-murid Tuhan Yesus, bahkan sampai mengakibatkan pertengkaran di tengah-tengah mereka. Tuhan Yesus tidak melarang mereka untuk memiliki keinginan menjadi orang-orang yang istimewa, yang kelak akan memerintah bersama-sama dengan Yesus di dalam kerajaan-Nya. Sebenarnya Tuhan Yesus tidak pernah melarang mereka. Hanya saja dengan tegas Tuhan Yesus mengingatkan bahwa kedudukan yang berkaitan dengan kemuliaan dan kekuasaan dalam kerajaan Allah seperti yang mereka inginkan itu tidak akan membawa mereka pada berbagai keistimewaan atau kemudahan dalam hidup ini seperti apa yang mereka pikirkan dan bayangkan. Kedudukan itu justru akan membawa mereka pada kehinaan, pelayanan, dan pengabdian yang menuntut kesediaan untuk memberi diri dalam pengorbanan. Mereka kira kalau mereka duduk di sebelah kanan dan kiri Yesus, maka mereka tidak akan mengalami penderitaan, mereka akan hidup senang-senang saja. Ternyata mereka salah. Justru ketika mereka bersedia untuk ditempatkan pada kiri dan kanan Yesus dalam kemuliaan-Nya kelak, mereka harus bersedia untuk mengorbankan diri mereka. Mereka harus bersedia menderita, mengabdi di dalam penderitaan, di dalam pelayanannya. Mereka yang ingin menerima kemuliaan dalam kerajaan Allah dipanggil untuk masuk dalam kehinaan seperti yang dialami oleh Yesus. Jadi bukan untuk bersenang-senang, bukan untuk tidak menderita, bukan menjadi tuan yang berkuasa memerintah, melainkan menjadi pelayan yang melayani dan memberi hidupnya menjadi tebusan bagi keselamatan orang-orang yang dilayani. Dalam kerajaan Allah, orang-orang yang ingin menjadi yang terbesar harus bersedia menjadi pelayan. Dan mereka yang ingin menjadi yang terutama harus bersedia menjadi hamba bagi semua orang. Kadang kita hanya melihat kemuliaan dan kehormatan dari sebuah kedudukan atau jabatan. Lalu kita berlomba-lomba memperebutkan dan mempeributkan siapa yang paling berhak untuk mendapatkan kehormatan dan jabatan itu. Itulah kita manusia. Terkadang hanya sibuk memperebutkan kedudukan dan jabatan dalam dunia ini. Bukannya kita sibuk untuk memberi diri dalam pelayanan bagi Tuhan. Kita malah lebih sering menuntut orang untuk melayani dan mengutamakan kepentingan kita, kita lupa bahwa untuk menjadi yang terutama, kita harus menjadi pelayan dan hamba bagi sesama. Banyak orang hanya mau menjadi yang terutama, tapi tidak mau menjadi hamba atau pelayan bagi sesamanya. Bukan memerintah, melainkan melayani. Bukan menerima, melainkan memberi dengan sepenuh hati. Sebagai murid Kristus, kita dipanggil untuk hidup seperti Kristus, supaya pada akhirnya kita pun dimuliakan bersama-sama dengan Dia. Saudara, apa pesan firman Tuhan hari ini untuk kita bagikan dan lakukan setiap hari? Pesan yang pertama, nilai seorang hamba itu hanya ada dalam pelayanannya. Hamba yang tidak melayani sama sekali, dia tidak punya nilai. Hamba tidak bekerja untuk dirinya, tapi dia bekerja untuk tuannya. Dan sebagai orang Kristen, kita harus menganggap semua orang itu adalah tuan-tuan yang selayaknya kita harus layani. Kedua, kita melayani karena kita sudah lebih dulu dilayani oleh Yesus yang telah memberikan hidup-Nya untuk keselamatan kita. Dan sebagai orang yang percaya, kita harus memiliki gaya hidup untuk melayani. Jadi, saudara, kita melayani Yesus itu karena Yesus sudah lebih dulu melayani kita. Jadi, kita harus melayani Dia. Ketiga, melayani seharusnya menjadi gaya hidup orang Kristen, gaya hidup orang percaya. Siapa saja, kapan saja, dan di mana saja kita harus melayani. Mengejar jabatan yang tinggi, pengetahuan yang tinggi, pengaruh yang tinggi, itu tidak salah jika semuanya bertujuan untuk melayani Yesus. Keempat, mengapa Yesus dikenang sampai hari ini? Mengapa Ibu Teresia kehidupannya itu melekat hampir dalam hidup semua umat Kristen? Mengapa juga Romo Mangunwijaya, meskipun dia sudah mati, tetapi namanya selalu dikenang oleh semua orang? Tidak lain dan tidak bukan, itu karena mereka mempunyai gaya hidup yang melayani. Jika kita mau nama kita harum dan terus diingat orang serta dikenang orang sampai kita mati, marilah kita giat dalam pelayanan. Maka kita akan dikenang sampai kita mati. Kelima, sebagai orang Kristen, kita harus melayani. Karena soal duduk di sebelah kanan atau kiri Yesus bukanlah soal permintaan dan keinginan, tapi soal menjadi besar dan terkemuka. Kalau kita mau menjadi besar, kita harus menjadi pelayan. Kalau kita mau menjadi terkemuka, kita harus menjadi hamba. Mari, saudara, kita teladani kehidupan Yesus, sebab Dia datang untuk melayani dan bukan untuk dilayani. Jadilah pelayan bagi semua orang. Selamat melayani dan bukan dilayani. Haleluya. Amin. Mari kita bersaat teduh. Bapa, terima kasih kami telah merenungkan firman-Mu. Firman-Mu mengajar kami, Tuhan, supaya dalam hidup ini kami menjadi pelayan bagi semua orang. Kami mau meneladani hidup-Mu, Tuhan, yang datang bukan untuk dilayani, tetapi datang untuk melayani. Ampuni kami, Tuhan, jikalau selama ini kami hanya sibuk mempeributkan dan memperebutkan kekuasaan, jabatan, karir dalam dunia ini untuk menjadi yang terbesar dan yang terutama. Kami lupa bahwa seharusnya yang kami kejar adalah supaya kami menjadi pelayan yang berkenan di hadapan Tuhan. Itu yang utama. Biarlah, Tuhan, Engkau mau memperbarui kehidupan kami, supaya kami tidak terlena dengan kenikmatan dalam dunia ini, tapi kami mau berusaha menjadi pelayan, menjadi hamba yang hidup berkenan di hadapan Tuhan, bukan hanya dilayani, tetapi melayani semua orang. Amin. Mari kita menaikkan doa Bapa Kami. O Ambe'ki dao suruga, kipalaku anna dipakala'bi' tu sangamMi, anna patalo tu parentaMi, anna dadi tu pa'poraiamMi lan te lino susi dao suruga. Bengkanni tu silasanna kikande allo iate, sia pa'dei tu sala budangki, susi kami umpagarri' salana to kasalan lako kaleki, sia da' Mielorangkanni dirosso, sangadinna rinding pala'kan, da' narandankan deata bulituk, belanna Kamu tu nampui parenta, sia kapaan, sia kamala'biran, sae lakona. Amin. Tabendan sola nasang, tapokadai tu 12 kapatonganan, pangakuan iman rasuli. Kupatongan tu Puang Matua, Ambe' Makuasa, Puang umpadadi langi' na lino, sia tu Yesu Kristus, Anak Tungga'Na Puangta, tu kamatotoranna Penaa Masallo', natambukki sia nadadianni Maria anak dara, tu mangka umperasai pa'di' kapua, pa'parentana Pontius Pilatus, dia'ta', mate nadipeliang, tama parenta kamatean, tonna allo ma'pentallun, tuo sule dio mai mintu'na to mate, kendek langngan suruga, unnisung dio kananNa Puang Matua, Ambe' Makuasa, nadao mai nanila sae, umpaolai salunna la to tuo, la to mate. Kupatongan tu Penaa Masallo', kombongan masallo' sia sangulele, kasipulunganna to masallo', kadipa'deianna kasalan, katuoanna sule batang kale, na katuoan sae lakona. Amin. Batang kaleku mipapa'yak. Batang kaleku mipapa'yak, matoto'mo penaangku tang nabuda imo penaangku tu Tama'dokkomo. Pa'kurrean sumanga'ta dolo dio mai lan basangki 1 Tawarikh angka 29 angka 14. Kadanna Puang Matua, belanna mintu' ta'te'na mindara tu bangsaku, angki apa kamatotoran unsorongi situang kamasorokan penaangki tu pamengan susite? Belanna mintu' nale'tu' dio mai kalemi, angki sorongangkomi tu apa lu dio mai limammi. Tamenani Nanian Kombongan 450 angka 1 angka 3. Katuoan malambu'. Katuoan malambu' nan la ma'kurre sumanga', sendeng-sendeng lan Kristus, tang unsattuangkan la masussa lan pa'iman, la mintu'-mintu'na menani na ma'kurre sumanga', iamo natuntun Puang. Maikomi ta massambayang, passambayangan pangimbo samalele. Bapa di sorga, terima kasih karena Engkau telah menyertai kami dalam ibadah kami di minggu hari ini. Meskipun kami beribadah di rumah masing-masing, tapi kami percaya Tuhan Engkau hadir di sini. Engkau melawat kami, Engkau melihat kami, Engkau mengenal kami anak-anak-Mu. Terima kasih kebenaran firman-Mu telah kami dengar dan renungkan bersama. Ajarlah kami, Tuhan, supaya dalam hidup ini kami meneladani Engkau yang datang untuk melayani dan bukan untuk dilayani. Mampukanlah kami untuk dapat menjadi pelayan bagi semua orang, merendahkan hati kami menjadi hamba, menjadi pelayan Tuhan yang setia, melayani Tuhan dan melayani sesama kami. Bapa di sorga, kami berdoa buat semua warga jemaat dalam kehidupan mereka, dalam pergumulan mereka. Bagi yang sakit dalam kelemahan tubuh, baik itu dirawat di rumah maupun di rumah sakit, pun yang menjalani isolasi mandiri, pun yang menjalani pemulihan. Kami terus mendoakan Bapak Ilianus Jewa, Saudara Agus Ambasalu, neneknya Septi yang sakit di Toraja, neneknya Elo yang sakit di Makassar, dan semua saudara-saudara kami, Tuhan, yang Engkau tahu mereka sedang sakit dan sampai hari ini masih berjuang di dalam pemulihan untuk memperoleh kesembuhan. Biarlah Tuhan mendampingi mereka, memberi kekuatan, menyembuhkan, memulihkan semua sakit penyakit yang mereka derita. Kami juga mendoakan keluarga Bapak Penatua Sulaiman Tapangan yang berduka cita karena kematian orang tua yang kekasih. Biarlah Tuhan akan terus menguatkan, menghibur mereka di dalam duka cita ini. Bagi warga jemaat yang sudah lanjut usia, Tuhan kuatkan mereka menjalani masa tuanya. Bagi warga jemaat yang berulang tahun, kelahiran dan pernikahan sepanjang minggu ini, berkati mereka Tuhan, sempurnakan sukacita mereka, dan biarlah mereka selalu bersyukur kepada Tuhan. Terima kasih Bapa, berkati semua pelayan-pelayan-Mu di tengah-tengah jemaat ini. Bapak Ibu Pendeta, Penatua, Diaken, pengurus OIG, Tuhan perlengkapi kami selalu dengan hikmat-Mu, dengan kekuatan-Mu, supaya kami selalu sabar, setia, mengangkat tanggung jawab pelayanan yang Tuhan sudah percayakan kepada kami semua. Biarlah Tuhan, kami selalu ingat komitmen dan janji yang telah kami ucapkan di hadapan anggota jemaat, terlebih di hadapan Tuhan, untuk menjadi pelayan-Mu yang sungguh-sungguh memberi diri di dalam pelayanan, supaya kami dapat menjadi berkat bagi setiap jemaat yang kami layani. Terima kasih Tuhan, perbarui selalu komitmen pelayanan kami, supaya kami tidak mundur dari panggilan Tuhan, tapi semangat kami terus menyala-nyala memberitakan firman Tuhan, dipakai oleh Tuhan secara luar biasa di dalam pelayanan-Mu ini. Terima kasih Bapa, berkati semua warga jemaat-Mu di dalam kehidupan mereka, khususnya di tengah-tengah pandemi ini. Biarlah Tuhan lindungi mereka dari semua sakit penyakit. Engkau yang akan bersama-sama dengan kami, menjaga kami, menopang hidup kami, sehingga tak ada satu pun yang dapat membuat kami takut, gelisah, cemas, karena Tuhan Yesus selalu menjadi gembala yang setia di dalam kehidupan kami. Terima kasih Bapa, pulihkanlah dunia ini di waktu yang Engkau tentukan nantinya, sehingga pandemi COVID-19 akan berakhir di dalam kuasa dan kehendak Tuhan. Persembahan yang telah kami kumpulkan, terimalah persembahan ini supaya boleh digunakan dengan baik dalam pelayanan di tengah-tengah jemaat-Mu. Dan ajarlah kami untuk selalu bersyukur kepada-Mu Tuhan di dalam segala hal. Berkati semua kaum bapa, kaum ibu, pemuda-pemudi, bahkan anak-anak sekolah minggu. Tuhan berkati kami semua dan berikanlah yang terbaik. Terima kasih Bapa, ampuni semua dosa-dosa kami. Lalu terimalah kami yang datang berdoa bersyukur kepada-Mu. Hanya di dalam nama Anak-Mu Yesus Kristus, itulah Tuhan dan Juru Selamat kami yang hidup. Amin. Tabendan sola nasang, tapenanianni nanian kombongan 407, O Puang to mangkambi'ki. O Puang to mangkambi'ki, antakan te dombami, kitontong umpoparannu rongko' na pesuru'mi. Puang Yesu, pela'bakki kami te taummi, Puang. Puang Yesu, pela'bakki kami te taummi, Puang. Siulu' sola nasang, male mokomi ammendadi to ma'paraka lako mintu' tau. Pogau'i te kadanNa Puang Matua, palulakoi Puang tu mintu' penaammi, ammi tarimai tu passakkena. Na Puang mora umpamassakkekomi sia ungkatirinnaikomi. Na Puang mora umpa'rangikomi lindona sia ungkaturu-turuikomi. Na Puang mora umpatiroangkomi lindo masokanna sia umpasiriakomi kamarampasan. Amin. La taumpudi tu Kapenombanta, tapenanian lan mai Penanian 162. O Puangku, nang Kamu tonganmo parendengku. Moi umba len naola lino te parendengku. Puangku rannuang na tae' kumummai, na toe na lima masokkami. O Puangku, kusorong kaleku unturu' Puang. Panganta'mi pa'batta penaangku, kumatoto'. Tampu saleng sia rapa' penaangku, undinna to kutama banuammi. Demikianlah seluruh ibadah kita pada minggu ini. Atas perhatian jemaat sekalian, diucapkan terima kasih. Kiranya Tuhan memberkati kita semua. Shalom. Belanna magasa tonganmo kisa'ding, tang pakulle tonganmokanni Puang. Anna mase Puarami tiroikan, tu to pusa lan kapatonganangki. Tuluangmokan tu lan kameloanmi, angki manda' lan kadammi. Tuluangmokan tu lan kameloanmi, angki manda' lan kadammi.